Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yawhaiq yawcawv-anr nae bijeur-ir laf laer aer-eu garkawv mae. Garkawv tiqjeq-aq, yawqghaq navluf yapuq yamawr-eu jeq mae. Garkawv heu jeq-eu lafkhoer oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq, murjur jur-eu jeq-anr tiq ghaq-iq maqcaev dzeur nya-a. Heujeq-aq, yawqghaq navluf yapuq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, murjur jur-eu jeq-aq, tiq ghaq-anr-iq daeqlaef khar maqya-a. Smr jeq tiqjeq-aq, murjur jur-eu jeq-aq, iqbax maqngeur-a. Oeq jeq tiqjeq, murjur jur-eu jeq iqbax pyeuflar gar yanr laer aqdui-anr oeq jeq maeqnaeq laf-euq mae. Tiq tiqjeq-aq, murjur jur-eu jeq-anr tiq ghaq-iq maqcaev dzeur nya-aer, yawqghaq navluf yapuq yamawr-eu mae. Nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer-eu buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13, yawhuiq 10 yawnyir 13. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, murjur jur-eu jeq tiq ghaq-anr-iq daeqlaef khar maqya-a. Aqcawq jawqlaw jawrlawr-aer jawr-eu deuq-anr khawf, Miqyaer-anr khawf daeqlaef khar maqya-a. Tsawrhaq tiq ghaq na, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer taq aer. Aqjeq mirnae aernar, yawdoer jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya-eu uqtaf, Miqyaer-aq tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Aqsurghaq maqkaq, murjur jur-eu gar yadaq-eu khoer-aq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima iqbax mr-awq laer aqyawf-anr murghae-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima yaq jeuq-eu lof-aer jeuqler-awr, iqbax bidaef le-eu mae. Iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 13 hawr-eu 15. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, murjur jur-eu-aq, iqbax maqngeur-a. Murjur bijur-eu mirnae, yawqhar yawqha noeqteq-eu, noeqdoer-eu nuinoeq taqbi anr. Sanqpaq Yeqsur khawf, murjur jur gar yadaq haw-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu maqngeur-a. Aqyawf khawf, aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax maqmr haw-aq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu jeq-aq, iqbax maqngeur-a. Aerkhawf, nawr yadaq ngae maqor coer nar, nawr nawq-euq nuima-anr maqghaqler-aer iqbax mrdov laf nya mae. Iqbax bipyeuf lar gar yawkhav-aer yanr-awq. Yeqsur armyav pov yadaq-eu nga. Aqyawf-euq zir zirlanq-aer yadaq-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur iqbax maqmr-aer, murjur jur-eu jeq-anr maqaer, muir-eu jeq-anr maqaer ghaqler-euq mae. Teumirnae, aqdui-aq, Yeqsur-anr ya dzawgeuf mae. Murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, ngar taef-aer yadaq-eu maqngeur. Yeqsur khawf daq-awr nae ghaqler-euq mae laer ya dzawgeuf-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, murjur jur-eu jeq iqbax pyeuflar gar yayanr mae. Murjur jur-eu jeq-aq, iqbax aqmyan aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aer nar, aqdui-anr murjur jurlar ngae, aqdui deuv ngae maqdeuv ghaq nya-aer khageuf nar, nawr khageuf-eu baqdanae iqbax pyeuflar-eu mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar ngae, aqdui-aq, iqbax-euq saevdzeuf maqpar ngeur-eu mae. Kali-euq saevdzeuf pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Kali-euq saevdzeuf pyeuflar nar, Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Saevdzeuf yawoer jeq-aq, heujeq mae. Nuinoeq nuidur yawoer, yawdaef daef-eu yawoer, nuima huiq-eu manr-eu, aqcawq-anr maqghoer maqgaq nya-eu, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer geuf-eu mr-eu heudeuq-aq, saevdzeuf yawoer mae. Saevdzeuf yawshuif-aq, dzeurlar ngae mr-euq shar-euq daef-eu yawoer jeq byovjir-awr, daef davlef-eu lafkhoer nuinoeq yawshuif, mr-eu shar-eu yawshuif, ngaeq-eu tmr-eu yawshuif, yawmuiq jeq yawtsaq jeq, mrmawf-eu yawshuif, ghoernya gaqnya-eu yawshuif, aqcawq-anr gaqnya-eu yawshuif, aqcawq-anr cawba mawf-eu yawshuif, heudeuq anrlar-eu mae. Teumirnae, teugar saevdzeuf yawshuif, tsawrhaq yawshuif laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, ghaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, murjur jur-eu gar yadaq-eu jeq-anr taqnoeq banq laer mae. Heukawv-euq lafkhoer khawf oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, ngar tiq ghaq taef-aer yadaq-eu jeq nya. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq-anr-iq maqbi siqnya ni yaftaq-euq ghaq dzaeq-eu paqnya heu-aq, smr jeq tiqjeq, maqghaqler nya-eu murjur jur-eu jeq keuvle-euq beu. Oeq jeq tiqjeq, ngar-aq, iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae mrlaeq lar mir-a laer aer-eu mae. Teumirnae heu oeq jeq nawr maqnoeq banq ni ghovshaw nyani dzawgeuf hawsher. Tiq tiqjeq-aq, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, ngar tiq ghaq taef-aer yadaq-eu jeq nya laer noeqbanq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqcawq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq nawr taef-aer yadaq-euq maqngeur-ar. Nawr noeq-eu-aq, tsawrhaq ghawqmyani aqcawq tiq ghaq-iq ngar lof-aer lawnmr-aq, maqya daq-ar laer noeqlaeq-eu mae. Ngar-aq, aqcawq-anr maqdur nya laer noeqluf gar aqcawq tiq ghaq ngaq-anr nawr taef-aer maqngeur-ar. Aqcawq khawf nawr lof-aer yadaq luf-eu ghawqmyani jawr mae laer aernaeq laf ngae, nuima sharjaeq lar mir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, noeqbanq-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, ngar aqcawq tiq ghaq-anr-iq maqbi siqnya ni yaftaq-euq ghaq dzaeq-eu paq mir-a. Heu-aq laer noeqlaeq-eu mae. Maqyaf taq ni nuima shawrjaev ni taq-awr, garkawv jav-eu jadov-awr ghaqler-awq. Aqcawq khawf nawr lof-aer yadaq luf-eu tsawrhaq jawr nar, nawr Miqyaer-anr ghoe-awr deuvghaq nya-eu mirnae ghaq yanya mae. Sarkir kamq-eu baqdanae naef Saqdaq-anr ghaqler-awr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, murjur jur-eu jeq yadaq ngae, noeqbanq-eu smr jeq tiqjeq, ngar maqghaqler nya-eu murjur jur-eu jeq keuvle-eu beu laer noeqlaeq-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-anr murjur jur-eu maqghaqler nya-eu murjur jur-eu jeq nga laer nawq-euq nuinoeq-anr binoeq mawr-eu mae. Narhaq sher, Jarlif aer-eu, Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq, nawmaf-anr maqbi keuvle-a laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Nawr tiqjeq-iq maqnoeq laeq, maqnoeq banq, maqnoeq murni Miqyaer-anr ghoe-eu nar, murjur jur-eu jeq dawqtawvluf-anr nawr ghaqler nya-eu murjur jur-eu jeq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, noeqbanq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, ngar-aq, iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae mrlaeq lavlaeq lar mir-a laer noeqlaeq-eu mae. Nawr Yeqsur-anr jan-awr khageuf-eu nar, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu mirnae, iqbaxzaq maqpar ngeur-a. Iqbax-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Aqdui-euq saflar-aq, kakhof-eu jeq yajeur-awr, shawrlar jir-awr, nuinoeq nuima hawr-eu daefzir-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer cawba-eu lafkhoer tiqjawr arcuiv arcuiv-aer shawrlar luf-awr, kakhof-eu jeq yaluf ma. Ngar-aq, iqbax-anr tafler-eu jeq-aq, shirdzeur-awr, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha sawr-awr, nawmaf-euq shiqshaq-euq nuikhanr maeqnan maqya caw tae ni, nawq-euq shiqshaq-euq mawrdo-anr iqbax nae taqbi uvlanr. Nawmaf-euq mawrdo-euq arsaer deuq maqmuiq-eu jeq mr gar zmq-eu keuka bipyeuf ni, iqbax-anr taq anaeq. Shir-eu gar nae ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer, yawqha-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awr, nawmaf-euq mawrdo-anr tsof-eu arsaer deuq khawf, yawtsaq yawdawr jeq zmq-eu keuka pyeufni Miqyaer-anr anaeq-awq. Iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr-a. Nawmaf zanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr deuvlar-eu jeq mae. Garkawv heu smr jeq tiqjeq-euq lafkhoer heu ngaq jeq mae. Tiq tiqjeq-aq, bi nar bi gawr-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaeqbawq-aer aerlar-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, nymr-awr teq-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuima shaqzanq bimr-eu heu ngaq jeq, naef Saqdaq aqdui-anr deuvlar-awr deuvghaq lar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Khoermirnae, ngar Kali-euq gharduq laqkhaq caertavni heudeuq-anr daq-euq ma. Nar-eu gawr-eu, yaeqbawq-aer aerlar-eu, nymr-awr teq-eu, khaeq-eu khav-eu, nuima shaqzanq yamr-eu heudeuq-anr daq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq ngae, ngar ghaq khav-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq aqdui-anr ghawqmya jeq-anr nae deuvlar nya mae. Aerkhawf, Jarlif heudeuq-euq lafkhoer hawngae, maqmyanr kaq-anr yapuq yamawr-eu heu ngaq jeq aertaq-eu gar yamawr-euq mae. Nar-eu gawr-eu, yaeqbawq-aer aerlar-eu, nymr-awr mawf-eu, khaeq-eu khav-eu, nuima shaqzanq yamr-eu, tiq tiqjeq-aq, naef Saqdaq Kalizaq-anr deuvlar-eu, nar-eu gawr-eu pawnae deuvlar nya mae. Aerkhawf, khar nar har gawrlar-eu yawqjeq navluf naef Saqdaq nae janr-eu laer taef khawf maqngeur-a. Yawqha maqyanr-eu mirnae, arboeq armawr baqdanae khawf narlar gawrlar nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, yaeqbawq-aer aerlar-eu heujeq khawf, Kalizaq ghaq baqlar paq-aer, naef Saqdaq yawkawr-aer ymq-eu keuka tiqjeq pyeuf mae. Ghawqshaq-aer ghaelar paq-aer ghae-eu ghawqmyani, aqcawq aerdoer lar paq-aer daefluf-eu mae. Maqyanr nar, tiq ghaq tirghaq jabu jadoer-eu heu lafnyir pawnae maqngeur-eu, lafkhoer pawnae khawf Kalizaq-euq yawkaq yaeqbawq-aer ngaeq-awr, tiq ghaq tirghaq jabu jadoer-eu jeq javlar nya mae. Smr jeq tiqjeq, mawf-eu taf-aer uqdzaeq javlarni, nuikhanr bi anrlarni, naef Saqdaq heujeq nae khawf deuvlar nya mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq yawdaef daefnya ni hawr-eu, Miqyaer-euq gar mr gar mawf-eu jeq dzaqdzaq dawrdawr, dm ghaq dm lmr, jawrduq jawryar hawr-eu, javghaq javlur heudeuq-anr ghoe-awr nae khawf deuvlar nya mae. Aerkhawf, heudeuq maqjav-aer maqghae nya-eu taef-aer maqngeur-eu, uqdzaeq javlarni, nuikhanr bi anrlarni khawf, yawkhav khav-aer deuvlar nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, khaeq-eu khav-eu jeq nae khawf deuvlar nya mae. Naef Saqdaq Kalizaq-anr yawkawr-aer deuvghaq-eu laer jawqluf mae. Miqyaer-euq gar mr-eu laer laejae-eu tsawrhaq-anr ngar dzaeq nuideuq-anr deuv navmaqtser mawqtsov taq-awr lavcoeq luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-anr khaeq-awr khav-awr yadaq-eu heu-aq, yawshuif jeq maqngeur-a. Ngaq jeq tiqjeq, naef Saqdaq Kalizaq-anr deuv-eu jeq-aq, nuima shaqzanq bimr-eu jeq mae. Yawyanr-euq baoq Kalizaq-anr Miqyaer-euq gar maqbi mrnya ni, nuima bicawv-ir-awr, yawqha mrluf-eu jeq byaer-awr canni, nuima shaqzanq mrni ghawqmya jeq bi keuvle nya-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq ghawqmyani gar heu-aq, Saqdaq nae mr-eu jeq nga. Saflar paw aqdui jan-eu jeq-anr guirdeuv luf-eu laer maqsiq nya-aer maqyanr ni daefnar-aq, Saqdaq Kalizaq-anr shaqzanq nae deuvghaq lar nya mae de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq nar gar Nawq sarkawv maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ghaenya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiq ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae laf mae ngar siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Byav zarzir tiq